Ass-akini tella-d taggara teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer i tewwi Lmulud, i tewwi CRB, d CRB i tt-yewwin, ruḥ ad d-iniɣ Lmuludya. Akka tettwalim dakken d Bucar imi s-yefka uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune, yefka-yas la coupe i Bucar n CRB. Mbeɛd imi CRB yeɣleb Lmuludya n Lezzayer s yiwen yiswi ɣer ulac, i d-yewwi, anwi i t-id-yewwin akkenni? Ay, akka s-inawen ad yečč Rebbi aqerruy-is. Cɛib Kudat, di dqiqa tis 42. Voilà, donc CRB i yernan un autre titre ɣer wayen i terbeḥ déjà uqbel. D-uɣaleɣ balak awal kan akka s lɛejlan ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ffɣent-d ttṣawer belli Cetti akked Drawi i tenwa, ɛla ḥsab kra la JSK ma ahat ad ten-id-recruter, mazal-asen aten-ad di Fransa. Ttreyyiḥen cwiya, imahat ad d-ruḥen ar la JSK, imahat ad ruḥen ar CRB, imahat ar Lmuludya, atan yeqwa umennuɣ, anwa ara yawin wa, anwa ara yawin wa, anwa ad d-iserrḥen i ṭṭezdam, ad iserreḥ i ṭṭezdam, ad d-ffɣen yidrimen s waṭas, d win ara d-yefken aṭas, d winna iɣur ara iruḥ. C'est le professionnalisme, akka i tella.